Шупашкар ҫыннисен 60 проценчӗ хулара троллейбуспа ҫул ҫӳрет. Ҫӗршыври ытти хулари вӑтам кӑтарту вара 16 процентпа танлашать. Тӗп хула урамӗсене кашни кун 206 троллейбус тухать. Транспорт шучӗпе Раҫҫейре Шупашкарти троллейбус паркӗ 6-мӗш вырӑнта тӑрать. Ҫакнашкал пысӑк предприяти пӑчланма пултарасси ҫинчен ҫӳрекен хавха халӑха тахҫантанпах пӑшӑрхантарать. Ҫав вӑхӑтрах маршруткӑсен шӑпи те калаҫтарать. Хӑшӗ-пӗрне хула тӑрӑх ҫӳреме чарма пултарасси чӑн малтанах ҫӗнӗ микрорайонсенче тӗпленнисене канӑҫсӑрлантарать. Ыйту хуравӑн уҫҫи-хуппине шыракан журналистсене Чӑваш Республикин ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов хурав тупса пачӗ. Транспорт реформи патак пекех икӗ вӗҫлӗ. Пӗринпе маршруткӑсене, тепринпе троллейбуссене тивмелле. Пӗрремӗшӗсене ҫитес ҫулччен лекес ҫук. Хула администраципе тунӑ килӗшӳсен вӑхӑчӗ ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗччен пырать. Апла маршруткӑсен унчченхи пекех ҫӳреме ирӗк пур. Троллейбус управленийӗн йывӑрлӑхӗсем вара паян кӑткӑслӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Ҫутӑпа усӑ курнӑшӑн кӑна 170 миллион тенке яхӑн кивҫене кӗрсе кайнипе ӑна панкрута кӑларма ыйтса суда панӑ. Лару-тӑру юлашки 3 ҫулта йывӑрланса килчӗ. Электроэнергин хакӗ 3 тенкӗ те 10 пуспа танлашнӑ пулсан, хӗллехи тапхӑрта кӑна вӑл 26% таран хӑпарчӗ. Ҫакнашкал тӑкаксене эпир хамӑр тӗллӗн ниепле те хуплас ҫук. Ҫавӑнпа та унти ӗҫченсен йышне чакарма шутлаҫҫӗ. Унпа пӗрлех тӑкаклӑ троллейбус маршручӗсене пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр маршрут вӑхӑтне кӗскетнӗ. Ҫакнашкал ӑслайсемпе кӑна предприятие сыхласа хӑварма май ҫукки паллӑ ӗнтӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тӑкаксене саплаштарсан кӑна хуҫалӑха уралантарма пулать. Тӳре-шара умне тухса тӑнӑ пуҫватмӑша транспорт реформи татса памалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.